Sinaloa fue declarado zona de desastre tras las fuertes lluvias que han dejado severas inundaciones y ya comenzó el arribo de insumos como colchonetas, cobertores, agua, alimentos, productos de limpieza y kits médicos por parte de la Secretaría de Salud. Mientras tanto, las autoridades advierten no intentar circular en vehículos en las zonas inundadas. A veces la ciudadanía cree que no va a suceder, pero tenemos ejemplos de que se llevaron varios carros el día de hoy y que taponearon incluso el desfogue del agua, ¿no? Asimismo, el tramo carretero de la México 15 en el Valle del Carrizo se restablecerá en solo una dirección en la que circularán ambos sentidos. Sin embargo, otro tramo de la carretera durará días en restablecerse, ya que la magnitud de la inundación fue mayor y el puente está colapsado. Por su parte, el gobernador del estado, Quirino Ordaz Coppel, señaló que de acuerdo a informes de la Fiscalía Estatal, hay hasta el momento 4 personas fallecidas y 3 desaparecidas. Con la declaratoria se procederá a evaluar, reconstruir y destinar recursos más rápido del Fondo Nacional de Desastres Naturales y de la Secretaría de Gobernación para apoyar las zonas afectadas. Con información de la oficina en la Ciudad de México, Noticias Xinhua.